Iọkwe koṃ otemjej ro rej kobatok im alwōje TV program in an Alele ioon mejatoto. Program in ekkain wōj aolep Taije otemjej jān 7 jimattan ḷọk ñan 8. Im ñan ad jino alwōje program in, jenaaj ṃōk roñjake ṃōk juon al. Ñan wanlaḷtak wōt ñan laajrak in program in ad, jenaaj lale juon iaan ri bwebwenato ro, eḷaptata juon bwebwenato jān juon iaan men ko me jej kajjioñ in bōki ñan ad men in aorōk ilo Alele eo ad. Im kōn men in jenaaj lale juon pija eo me ej jān Joachim deBrum, juon iaan ro me elōñ aer collection ak jet men ko me jej bōki ñan ad maroñ in kōjparoki eḷaptata ilo raan kein. Kōn men in jenaaj wanlaḷtak wōt ñan ad lale ri bwebwenato in jān juon iaan deBrum kein. In ej pija in, ej nejin wōt kijak in jej kōnnaan kake, James Millen, eḷak ḷotak ḷein erūtto nejin, eñin Edward Millen. Kijoñ ekar juon ri-jikuuḷ eo, ekar jaar ḷe jān aolep ri-jikuuḷ. Im ij keememej bwe jema ekar bwebwenato kōn likao in. Ak ikar lo likao in, Edward Millen. Ekar pālele Likiep, ekar bōk juon kōrā in abkaat in Likiep kab pālle raṇ. Innām iien eo ej jeṃḷọk jikuuḷ eo aer, im raan in jimjim eo, priest ro im brother ro rej kọọl juon kweilọk ñan aer kōmmeḷmeḷe aolep ri-jikuuḷ ro rej diwōj ilo kilaaj eo an Edward Millen. Uncle eo aō juon enaaj diwōj, Anton deBrum. Ḷōṃaro rekar top ilo iien eo, ej errein Edward Millen kab Anton deBrum. Ekar kōṃṃane juon bōnbōn. Katolik ro rekar kōṃṃane ioon boat eo. Im ṃokta jān an ḷein kōmeḷeḷeiki, ekar kūr ri-pālle ro bwe ren kajjioñ kōmeḷeḷeiki. Im ejjeḷọk juon ri-pālle taktō ñan aolep manager ro im ri-jabdewōt ro rekar ban kōṃṃane wūn eo. Ak etal ḷein Edward Millen in. Im bwe rekūri bwe en etal in kōmeḷeḷeiki. Ekar kōṃṃane bōnbōn eo an, ejiṃwe ṇa ej jeor blackboard eo im je total eo im lelōñḷọk ṇa ilōñ, im bar jerbale laḷtak im ḷak jeṃḷọk, ewaḷọk bōnbōn eo. Joñan iien in ekar jaar inepata ri-pālle in ri-jabdewōt ro, im kūr Katolik ro, priest ro kab brother ro. Kūr er im ba ren jab bar leḷọk joñan katak ñan ajri in Ṃajeḷ joñan de eo. Bwe eḷap aer kar jook ilo iien eo. Okay. Rainin, jān juon iaan Joachim deBrum collection ko. Ak kiiō jenaaj wanlaḷtak wōt ñan ad lale bar juon ikkure eo me ej barāinwōt men in aorōk ñan ajri ro nejid. Im men in aorōk bwe kōjwōj ro me rej alwōje TV program in jen kallimjeki. Kōn men in lale ṃōk ikkure in. Juon, ruo, jilu. Kiiō jenaaj itok ñan ad lale bwebwenato in, im bwebwenato in enaaj kōṃṃan jān juon iaan ḷōḷḷap rein me raar kanooj in pitōk pein ro jibwin im jiṃṃaan, eḷaptata eo me ekar kanooj in tōmak ilo ṃanit kein ad ilo aelōñ kein. Koio ej pād kapin aelōñ in. Im Jemejia eo ej pād ṃweo jinoin iju-ulik. Im rariro rej bōk wa eo aerro im aōṇōṇ. Rej bōk wa eo im aōṇōṇ. Eḷap ijo kouj eo ej pād ie erro jinjine kouj eo. Ba, eḷap ḷoḷ ijin ke ejjab waḷọk kōj ijin. Kōrā ṃōṃaan. Im ewaḷọk kouj eo aerro aōṇōṇ. Ulim kōrā tak jān kapin meto, riloraan, kouj eo ṇe, kōjjañ, rōbbā, ṃadde, eṃōj ro. Erro bōk wa aerro. Tūtūr im pepe jemāerro, Jemejia eo. Erro, er ijin pād raan jein, ak rej ilọk ñan jibboñ eo juon, erro bar bōk wa im aōṇōṇ. Eḷak ijo kouj eo ej pād ie, erro jinjine bajjek kouj eo. Eḷak lale, kwaḷọk, ba eo, kōpooj tok koṃiro. Erro bar aōṇōṇ. Ulim kōrā tak jān kapin meto, riloraan, kouj eo, ikōjjañ, rōbbā, ṃadde, eṃōj ro. Erro bōk wa eo aerro tūtūr im, ak men eo ej bōk wa raar tak wōt jān kapin meto e. Wātok, wātok e, erro kaenōṃ Jemejia ba koṃiro wōj ioon ippa ṇe, kaaliklik bwe ñe ewātok inaaj kōṃadṃōde. Ak men eo wātok, wātok, wātok e ba, kwō lo ikōn ikoor ko aō ia? Ekwe, rej pād jekōn aō ṇe, deḷọñtok kōjro bwebwenato bajjek. Erro. Kiiō Jemejia ba, awa jino. Ej ba, ulim kōrā tak jān kapin meto, riloraan, kouj eo ṇe, kōjjañ, rōbbā, ṃadde, eṃōj ro. Eṃōk eṃṃan al in aō. Ekwe baj ña. Ilo Jemejia eo en roḷọk, en roḷọk, o, en rotok, en rotok. Ia, inaaj kane eok. Ia, inaaj kane eok. Ilo ḷọk ej kapen eo. Ea, kōjro ej, ebar jar ke. Ilo Jemejia eo en roḷọk, en roḷọk, o, en rotok, en rotok. Ia, inaaj kane eok. Emejur kouj eo. Kijak eo ear lōke im mejur Jemejia eo. Eṃōj eba, ro nejin ren tōl bwe er ijin ṃane. Bōkḷọk kouj eo im lukwōj jab oro men eo, joro juon. Bōkḷọk kouj eo im lukwōj joro juon. Im ḷak dedeḷọk. Eba, ekwe koṃiro tile ṃōṇe ke. Erro tile aerro men eo eḷap in ko ejeji iien bwe ebwil aō etal im bōñḷọk men eo er ijin aṃnak i aelōñ in pād ie. Eṃōj jeṃḷọkin bwebwenato in kōn kouj eo im Jemejia eo. Likin Wālokwan, etan ijin Likin Wālokwan. Ewōr ta? Ewōr ta men? Ewōr ta Jemejia eo erom kake? Men eo erro, ej kar kōṇaan bwe ren ṃan kouj eo bwe aolep iien ej wōṇāān kōn kọkkure an Jemejia eo ṃakūtkūt ije likin āne in. Kiiō, ṃweo ṃōn Jemejia eo ej pād wōt ke? Ejako, ebwil im ej aer tile im tile kouj eo. O, ṇa iṃweo. Iññā, ṇa iṃweo. Im ewōr ta jabdewōt ijeṇ? Eo, erom wōt e. Ejjeḷọk jabdewōt. Ejjeḷọk jabdewōt. Jenaaj kiiō itok ñan ad aluje juon ikkure jān rūtto ro. Eñṇe ej jeṃḷọkin aolepen program eo an Alele ioon mejatoto. Jab meḷọkḷọk in naaj bar kobatok ilo taije in laḷ jān 8 awa Joḷọk bōd, jān 7 awa ḷọk ñan 7:30 ilo channel 9. Koṃṃool. Bar juon alen, iọkiọkwe in jota ñan koṃ otemjej kajjojo, ro im rej jijet turin TV ko nejier ilo jọteen in rainin. Jeṃōṇōṇō bwe jebaj maroñ in bar ippān doon ñan ad wōj kwaḷọk ta kein me kōj wōj jiṃor loloodjaki ikijjien ṃanit eo, im ñan ad bōkwōj im tilmaakewōj men ko otemjej me Alele eo ej kajjioñ in dāpiji, eḷaptata lutōkiwōj ñan koṃ otemjej ro im rej pād iturin TV ko ñan kōj wōj ri Ṃajeḷ. Jọteen in rainin, jeṃōṇōṇō kōnke jej maroñ in bōkwōj elōñ ikkure ko, interview ko, kōnono ko, im bwebwenato ko kwōj jab ba wōt, im barāinwōt pija ko im rekōppalpal wōt jān baaṃle ko an Jokunti Broom. Kōn men in ñan bwilikṃaan program in ilo jọteen in rainin, inaaj bōkwōj ñan koṃ otemjej kajjojo juon ikkure jān aelōñ in Naṃdik, im ikkure in ej kwaḷọk kōn juon iaan ṃanit ko ad, eḷaptata kōn ta kein me raar kajjioñ in bōktok ñan kōj ilo jọteen in rainin. Kōn men in, letok ṃōk team in jān Naṃdik. Juon, ruo, jilu. Eḷap ad utiej im leḷọk ad kaṃṃoolol team in ikkure in jān Naṃdik kōn ikkure kein aer me raar letok ñan kōj im eḷap wōt aer kōppalpal ilo iien in. Ak inaaj ṃōk jakewōj juon iaan ro im rej president, ak president eo an CMI Nuclear Club. Juon iaan club eo im eḷap an kajjioñ in bōk ṃaantak ilo iien in ilo jikuuḷ ad juon ilo CMI. Im juon interview ear kōṃṃan ippān president an CMI Nuclear Club ej maroñ in kōṃṃan im jakewōj ilo jọteen in rainin. Kōn men in letok ṃōk ḷein im jaar maroñ in jibwetok ñan an maroñ in kōnono ñan kōj kajjojo. Louis, president eo an CMI Nuclear Club eo im jenaaj kajjitōkin jet kajjitōk ikijjien doulul in. Im ṃokta jān aṃ naaj wōnṃaanḷọk im kajjitōk jet kajjitōk ippān, inaaj leḷọk ñan e ñe elōñ men ekōṇaan ba. Koṃṃool Kenny. Jibboñōn rainin eḷap aō laudedek im kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eo jemaroñ in bar koba ippān doon. Barāinwōt kōṇaan lewōj aō naan in kaṃṃoolol aolep ro jera ipeḷaakin Mājro in, eḷaptata ilo TUD in im rijikuuḷ ro nejid, especially ñan er juon kaṃṃoolol eo emān im iọkiọkwe ilo ami naaj aluje tape in. Eo me ej kab kein kajuon ad kwaḷọk ikijjien eṃṃakūt kein an rijikuuḷ ro nejid kab eḷaptata club eo ad ilo college an Ṃajeḷ eo ṇa etan CMI Nuclear Club. Ej ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt bar jidik ikōṇaan bōk iien in ilo etan Board of Regents eo an college eo, president eo kab administration eo an im aolepen department ko ilo college eo im aolep ra ko jiṃor rej ekkejel-tok wōt iuṃwin college eo. Jiṃor ilo juon wōt korak, juon wōt package ilo jibboñōn rainin. Lewōj naan in kaṃṃoolol ñan koṃwōj eḷaptata program in eo ej kōṃṃane program in ilo jibboñōn rainin jān program in an Alele. Koṃṃool. Kajjitōk kein kajuon, ta un eo bwe en kar ejaak kulab in? Koṃṃool Kenny. Ikijjien an kar ejaak kulab in ilo college in an Marshall, ilo ṃool eo ekar ejaake jān ālikin wōt kar juon coach eo rej ṇa etan Nuclear of the Pacific, eo me elōñ iaan ri-jikuuḷ ro nejid raar bōk ilo spring semester in iiō eo ejeṃḷọkḷọk. Im ekar kanooj in juon coach eo ekar lukkuun in kalliṃoṃo im kōketak ri-jikuuḷ rein ṃoktata ilo kilaaj in. Im ear kōṃṃan bwe en kar ejaak juon ḷōmṇak ñan an ri-jikuuḷ rein wōnṃaanḷọk wōt im katak im kajjioñ in kūbwij wāween ekkatak ko me remaroñ in jipañ kab letok meḷeḷe ko eḷaptata ikijjien āinwōt ad kwaḷọk ilo bwebwenato declassified kab information ko me raar itok jān Department of Energy ñan Ṃajeḷ in im jujen kaioktok college eo. Ilo jekjek in ekōṃṃan bwe ri-jikuuḷ rein ren maroñ in itok limoier ñan aer maroñ in katak eḷapḷọk im kajjioñ in kōdepakpakḷọk jeḷā ko aer ikijjien ta ko me raar jab alikkar iuṃwin elōñ iiō ko āinwōt jān 1946 eo eṃṃantak ñan 1958 eo kar testing program ko raar kōṃṃan ilo Bikini im Ānewetak. Koṃṃool. Im ewōr ta tōprak eṃōj an kulab in kōṃṃani, kwōmaroñ ke kōmeḷeḷe jet iaer? Ikijjien tōprak kein im kulab in ekar jino jerbali ilo lukkuun ṃool eo, elōñ plan ko reḷḷap kiiō im uwaan kulab in ej ḷamḷami kiiō ṃaan wōj. Elōñ jikuuḷ ko eṃōj aer pād ie āinwōt jikuuḷ ko an SDS School, Assumption School, ippān ri-jikuuḷ ro nejid me ewōr juon aer nuclear project kiiō. Raar barāinwōt pād ilo middle school eo. Im ilo wāween in ekōṃṃan bwe jen make kile ak doulul in en maroñ kile ke ejjab rūtto ro wōt kab armej ro me baaṃ in ear jelōt er, ak eḷaptata ri-jikuuḷ ro nejid ilo jikuuḷ eo ilo aer jino aer kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko aer im make eñjake ke wāween in ej juon wāween eo me eṃool im ear waḷọk enañin 50 jiṃa iiō ko rejeṃḷọkḷọk. Kōn men in, kōm ar kajjioñ in itoitak ilo jikuuḷ in āinwōt aō naaj āliji ruo alen ke ej juon tōprak ḷapḷap men in, kōnke ri-jikuuḷ ro nejid eḷap aer itok limoier im kōṇaan katak kobatok ippān doulul in eo ej lolorjake jerbal in ekkatak in iuṃwin college an Ṃajeḷ. Ilo jet iaan ḷōmṇak kein kiiō, doulul in ekar jijet ippān doon kobaḷọk ro im rej jerbal ilo doulul in āinwōt president eo an college eo an Ṃajeḷ kab Dean Esteki eo ej pād ilo foreign affair. Elōñ plan ko kiiō ñan ḷame juon kweilọk eo rej ṇa etan youth forum meeting eo me ej aikuj in naaj jino kakobaik ri-jikuuḷ rein nejid ipeḷaakin jikuuḷ ko, Mājro in ilo jikuuḷ ko otemjej ñan ad jino ḷame juon plan eo me eḷaññe ejjeḷọk apañ ko ñan ad kajjioñ in wōnṃaanḷọk wōt im katakin er ak katakin wōj kōj wōj kajjojo ikijjien men kein im raar waḷọk ñan armej in Ṃajeḷ ilo elōñ iiō ko rejeṃḷọkḷọk. Koṃṃool. Ekar bar wōr ke plan ko im kwaar likjab in kwaḷọki ak kwōj plan ṃaanḷọk im kwōj tōmak ke renaaj tōprak, kwōmaroñ ke bar kōmeḷeḷeik jidik? Imaroñ in kwaḷọk ke ekar juon iaan ṃakūtkūt ko me kulab in ak doulul in ear bōk kuṇaer ikijjien ekar ilo raan ko me an atoll ko āinwōt ruo iaan iien ko rekar kanooj in epaake doon ekar raan eo an Bikini, armej in Bikini ilo aer keememej likḷọk tōre eo me raar eṃṃakūt jān aelōñ eo aer. Im ejja ilo āinwōt wiik ko ñe ejiṃwe aō keememej ekar barāinwōt armej in Roñḷap. Im doulul in ear kōṇaan kanooj in bōk, kar kōṇaan bōk kuṇaan ilo aolepen jikin kein. Im āinwōt ad wōj maroñ in lo ilo program in jọteen in ikōṇaan kwaḷọk aō būroṃōj ñan armej in Roñḷap kōm ar jab maroñ in koba wōj ippemi. Ak tōmak bwe iiō kaṇe rej padtok kōm naaj kanooj in ṃōṇōṇō in jijet ippām ikijjien wāween ko me raar barāinwōt waḷọk im eḷaptata jekjek ko me kōm ar share ippān armej in Pikinni ak community an armej in Kele ikijjien kar eṃṃakūt eo aer kab jekjek in an kar kōṃṃan testing program ko ilo aelōñ in Pikinni im Ānewetak. Ejja ilo tōroro in wōt aelōñ kein emān āinwōt Utrōk kab Ānewetak, kōmij bar ṃōṇōṇō in kōṇaan kwaḷọk ilo program in ilo jọteen in ke kōm ṃōṇōṇō in bar koba wōj ilo jabdewōt eṃṃakūt ko ami, jabdewōt wāween buñtōn ko me renaaj bōki ikijjien katak kōn radiation ak wāween ko ñan eḷaptata tilmaake im tolōñlōñe meḷeḷe ko ikijjien radiation ñan ro nejid ro rej rūtto lōñtak. Ekwe club in ejjeḷọk kajjitōk kake, eṃōṇōṇō in jerbal ippāer, ippemi wōj kajjojo ñan kōṃṃan ilo juon wāween eo me ejjeḷọk kalijekḷọk wōt ñan jidik. Im āinwōt aṃ kajjitōk, kajjitōk in, ejja ilo āinwōt kajjitōk in. Kiiō ebar wōr plan ko me eṃōj aer kōṃṃan elōñ juon alen ilo iiō ko rej jeṃḷọkḷọk. Juon iaan ri-jikuuḷ rein me ej pād ilo nuclear club in, Leviticus North ear etal ñan juon ekkatak ko me ekar kōṃṃan ilo Japan, ilo Nagasaki kab Hiroshima. Im trip in ekar juon study abroad eo me ekar sponsor in American University kab group eo me rej ba Peace Association, ear doulul im ej bōk eddoin ri-jikuuḷ ro jān AU ñan aer bōk kuṇaer ilo ekkatak ko ilo Japan. Ilo ejja plan kein wōt me raar kōṃṃan ilo an iiō in kab allōñ kein me rej pedotok, club in ej bar kōṃṃan jet plan ko ñan an bar wōnṃaanḷọk wōt in eḷaññe ejjeḷọk utaṃwe ko naaj bar jilkinḷọk jet ri-jikuuḷ ro ñan aer maroñ in bōk kuṇaer ilo ejja wāween in wōt me kōjatdikdik eo in bwe renaaj jepḷaaktok im katakin club in jipañ jerbal ippān doon ñan ad kajeeded ennaan ko rekāāl ikijjien katak kōn radiation. Im tōmak eo in bwe eḷaññe elukkuun lōñ plan ko ḷọk iṃaan ko me doulul in ej plan i, jejāmin ṇooji jenaaj kanooj ṃōṇōṇō in kwaḷọk im ej toto ñan ro jerad eḷaptata ri-jikuuḷ ro nejid im four atoll kein me rej pād wōt ilo aer būroṃōj jān iien ñan iien ilo an armej ro aer jojoḷāār, eḷaptata aer būroṃōj kōn nañinmej in radiation ko me eṃōj aer jelōt ineeṃṃan im jokane eo aer im ājmour eo aer eḷaptata. Ilo wāween in, jān club in kōṇaan kwaḷọk ilo etaer ke kōmij ṃōṇōṇō in bōk elōñ buñtōn ko ñan am bōk kuṇaam im jipañ er ilo juon wāween ak wāween ko me rekkar im repidodo tata. Koṃṃool, Kenny. Eñṇe ej tōpar tok jeṃḷọkin bwebwenato in jaar kōṃṃane ippān CMI Nuclear Club President eo Glenn Lewis. Koṃ kanooj eṃṃool. Eḷap ad kaṃṃoolol President in an CMI Nuclear Club kōn an maroñ in kar kwaḷọk jet meḷeḷe ko im jet tōmak eḷap ad wōj meḷeḷe kaki im ejjeḷọk kajjitōk kaki. Ak ejja barāinwōt CMI Nuclear Club wōt raar maroñ in ṃōṇōṇō in bōktok juon al ñan kōj wōj kajjojo ñan ad wōj ṃōṇōṇō im ippān doon im kajjioñ in kakoktok kōj ñan ad maroñ in jijet ippān doon ilo TV in ilo jọteen in rainin. Eto im to ad roñ kōn ri bwebwenato wōn ej maroñ in bwebwenato jān aelōñ in Kōle. Ak ippādjin ewōr juon eo im ear ṃōṇōṇō in bōk kuṇaan ñan an maroñ in kwaḷọk juon bwebwenato me eḷap wōt an kaitotok limo im kōppālpāl. Im ḷōḷḷap in ak ri bwebwenato in ej pojak in iwōj ej itok jān aelōñ in Kōle. Im ear maroñ in ṃōṇōṇō bwe ej maroñ in kwaḷọk juon iaan bwebwenato ko ñan kōj kajjojo ilo jọteen in. Kōn men in jibwetok ṃōk eo me ej itenbōro ippaṃ, ajri eo nejiṃ, ñan an maroñ in eṃṃanḷọk in ba ej eḷḷañ ilo TV ṇe ñan an maroñ in roñjake bwebwenato in me ej pojak in iwōj jān aelōñ in Kōle. Bwebwenato in Wūdejebato kab Likūriilōñ. Armej rein rej lukkuun ekjab ko an pekin im rekajoor tata im eḷap. Kwōjeḷā unin an jab jorrāān pekin in rainin kōn atomic bomb, ebwe kōmij ba jān Anij im kein karuo jān ekjab in am. Eo kōmij lo tokjān ilo am ḷak kapit armej reḷañjak tiṃoṇ raṇ im ilọk jān er. Ekwe armej rein ro ar pād ilo ep. Ro ar pād ilo ep, Likūriilōñ kab Wūdejebato. Ke rej roitak jān ep, roitak im ḷak būruon lōḷḷap eṇ. Ro pād ie, raar tekatok ijin. Ekwe, kōrā in jenaaj ba, ta, luwa jet ke ejjeḷọk an ekapā bwe eba to aer roitak, kiiō edo ṇa io, eba pād ijin im kōttar eō. Bwe ña ilen jilkintok ḷeo jatū, etan ḷeo jatin Ḷame. Ak eitak, itak eñtak. Itak ñan naṃ, eṃōj aer itak ñan aeñ eṇ, itak ñan jebōn aō eṇ, ḷak eo tōpartok kapin pekinni, eitak iliktak. Itak iliktak im ḷak ruo im kwōj ekajjeer, ak inaaj ba etaer, Ḷaeṇ kab Kapin Maat. Ewōn ar tak ie? Ikijjien wōt aebōj eo ikipin Maat. Wōn ar tak, wōn ar tak im ḷak aebōj eo ebōjrak im tallōñ ilo wūt eo ilo ioon aebōj eo. Tallōñ im ilen pād ie, ḷak lale, eitok ruo armej. Etan armej ro, Kwōilik im Kwōiar. Wūn eo, unin aer ro itok, rej ro iten itok limeer dān bwe remaroñ. Eṃōj, eba ekwe, eto laḷtak, eba, etallōñ im pād ijo ilōñ im ḷak lale, rej ro itok im ḷak io, ḷeo ṃōkajḷọk ñan aebōj eo im ba, ḷeo, ḷeo, kwōn ba iten lale ṃōk ña. Etke inan bwe jeṃṃan? Ke kwō kōṇaan ba inana. Inan ba dān. Etke inan bwe jeṃṃan ke kwō kōṇaan ba inana? Eṃōj ej kōrā eo itok. Ḷak itok ba, ar ḷeo kwōlukkuun deọ. A, ej aie ke ḷeo ipād wōt juon ilōñ im ettōñ dikdik ie a eṃōj an jab wōt im ḷak. Eṃōj. Eitok kōrā ba, eoḷọk kōṃṃan ḷe. A ebaj erreilọk. Ḷak. Ar ḷeo etke kwō kōṇaan ba ikōṇaan nana, ibaj nana. Inan ba, eṃōj, ḷeo ear ba, ekwe lukkuun ṃool ke jero eṃṃan. Eṃōj, rej ro ja, ettōñ baj eṃṃōṇōṇō wōt ak, ro ḷak reilōñḷọk, jepeor e. Ak kwōj ba lukkuun wūdejebato eo ilōñ. Eṃōj, ro, eto laḷtak, eto laḷtak, eto laḷtak, ḷak ippāer eba, ta ami ro aikuj rūtto raṇ. Eba, aō unin amro itok, kōmro iten itok dān. Limim bōk kōm maro. Eṃōj, ej item itiki bōk eo, limeerro. Itiki im ḷak ṃōj eba, ekwe, koṃro wōj im kōnnaan. Ke ña im oto ie, ña ipojak in iwōj buñūn in. Eṃōj, ak kwōn ba aer wōj iṃōko, Rej wōj kōjroñroñ. Eṃōj. Eitan, ro itan etal. Ak iien in rej ro jañin eddep ṇa ippān doon. A wōdjebat eo enaaj kōddep erro. Atḷoon wōdjebat eo. Bwe ren ro jab ilen kōnnaan ke wōdjebat eo emotok ie. Ak eitōk bōk eṃ ḷak ṃōj in ro etal. Etal im etal āinwōt ḷadik ke eṇ, ak io kōddep erro im juon ilika juon iṃaan. Eṃōj kwōj roñ etal in ke koilik im koiar. Wanlikḷọk, wanlikḷọk, wanaarḷọk, wanaarḷọk, wanlikḷọk, wanlikḷọk, wanaarḷọk, wanaarḷọk. Ak eo bwe kōmaroñ ro kōm etal ej piool wōnboñ, ak eitan etal. Ej etal ak eḷak ilọk jar eo rej ro ej kankan wōt io ak rej ro jañin tōpar. Etal in de eo im ḷak ilọk rej wōj kōjroñroñ wōt. Eṃōj. Ekōtal ḷọk pā eo. Tu anbwimaroñ. Ḷak kōtal ḷọk aolep ekōjab ke irōk im. Ḷak ke kōtam ekkejel pā eo, im ḷak jerọọke pein, raolep im wōtlọk ko ak ekōtal ḷọk pā eo. Ḷak kōtal ḷọk aolep ekōjab ke iiōñ im ekkejel, ej ekkejel wōt ak ḷak jelpaake pein, raolep im wōtlọk ro, ak edeḷọñ. Edeḷọñ wōt aipopen ḷeo jatin. Ro bōk ilaḷ eo. Etal, etal, etal. Ejjeḷọk juon ewi in aerro ak ro ej kijeḷọk iien doon. Eṃōj ro ej kōtḷọk doon eba, wōn kwe? Eṃōj ḷeo juon eba, a wōn kwe? Eba ña Ḷame. A wōn kwe? Eba o ña wōdjebat. Ekwe. Deḷọñ wōt im jijet ippān kōrā eo raar kōjroñroñ. Ak eb, eba kwōn jibadekḷọk ledo eo ilo būruon lōḷḷap eo. Kiiō etal, a eb edeḷọñ pād eo im aenōṃṃan. Eo kiiō kwōj roñ ke Likūriil im kab wōdjebat eo erraṇ ipin. Juon eṇ kwaḷe eo, kōm im wōdjebat eo. Ak wōdjebat eo jān ñan ṃōṃ, kwōj aō jān ñan iien. En kwe wōt. Ñe kwō kōṇaan bwe en mālwōj batōk in kapitōṃ, kwō bōk im etal etal im ḷak iien, kwō ḷak tulọkḷọk pā ko an joñan eo jeiū im ṃweiō. Ej erretok iuṃwin wōd eṇ iien. Eṃōj, jekdọọn ak kwō wanlaḷḷọk wanlaḷḷọk ḷak ippān iien, kwōj tōmtōm wūjooj. Tōmtōm wūjooj im kanne batōk in kapitōṃ. Etal etal im lim. Etal im ḷak ṃōjin, kwō kabwilbwil im wanletak, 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 ḷak lōñ, ebōkḷọk, kwō kiil im, aō bōk im etal. Etal im ḷak ippān Likūriil im iien, kwato iien. Kwōj ato iien ak kwō ḷak reilọk rekōṃṃan juon armej iṃaan in. Kwō ḷak im etal, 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 etal im ḷak jab ar iṃaan iṃaan, karuṃḷọk lōñ im ilowaan, ilo jet im ettōr, ettōr im ṃōjake, kwōj ṃōjake wōt ak emour, eṃōj. Ekwe, aolepen jeṃḷọkin bwebwenato eo. Koṃṃool tata. Kwōlukkuun bar eṃṃool. Etan kar, ete wōt arro. Ejja laajrak in wōt program in ilo jọteen in rainin. Jar ko jān aelōñ in Naṃdik raar bar kūrtok katin Alele ñe rej maroñ in bar kwaḷọk juon aer ikkure. Im rej ba edein ikkure ilo jọteen in rainin, im renaaj kakkije im bar letok bar jet team bwe kōn aer ḷap wōt aer jeḷā ikkure, raar kōṇaan bar kwaḷọk jeḷā in aer ikijjien ikkure. Kōn men in jibwetok ṃōk Naṃdik ñan aer maroñ in ikkure ñan kōj ilo jọteen in rainin. Eḷak lale awa ṇe adeañ ej ba, awa in jepeḷḷọk jān doon ilo jọteen in rainin. Ak imaroñ in ba, loklok ejjab ankilaan. Eḷap aō kar ṃōṇōṇō im kōmālele ṃōṇōṇō in naaj kar bōkwōj elōñ lelkan program ko ilo jọteen in rainin. Ak kōnke iien in ejjab ad wōt an bar jet, kōm kōṇaan lewōj aṃ naan in būroṃōj eḷap kōnke jebōñ tok jeṃḷọk eo. Ak ejjab iien in wōt, keememej bwe wiik in laḷ rainin im ejja jāṇaṇ ṇe wōt, kōm kōṇaan barāinwōt karuwainene tok eok, eo me ej jitōnbōro ippaṃ im eḷaptata eo jeraṃ im ṃōttaṃ. Kōn aer barāinwōt naaj jijet im jitōṃanṃan ilo TV ṇe nejiṃ ilo jāṇaṇ ṇe wōt ilo wiik in laḷ. Kōn men in, kōmij lewōj aṃ naan in būroṃōj eḷap kōnke ilo ṃool kōm kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im bōktok elōñ men ko ikijjien ṃanit eo. Ak kōnke loklok ejjab ankilaan, ṃae wiik in laḷ bar juon alen, kōm kōṇaan lewōj aṃ naan in kaṃṃoolol jān Alele eo, ro im rej bōk eddoin TV program in, im eḷaptata ro me rej ilōñ im ñan am lewōj aṃ naan in kaṃṃoolol. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo jọteen in rainin. Men in wōt, good night im jouj kōjparok.